kasih yang sempurna telah kuterima dari-Mu, bukan karena kebaikanku, hanya oleh kasih karunia-Mu. Kau pulihkan aku, layakkan ku untuk dapat memanggil-Mu Bapa. Kau beri yang kupinta saat ku mencari, ku mendapatkan. Ku ketuk pintu-Mu dan Kau bukakan, sebab Kau Bapaku, Bapa yang kekal. Takkan Kau biarkan aku melangkah hanya sendirian. Kau selalu ada bagiku, Tuhan, sebab Kau Bapaku, Bapa yang kekal. Kau beri yang kupinta saat ku mencari, ku mendapatkan. Ku ketuk pintu-Mu dan Kau bukakan, sebab Kau Bapaku, Bapa yang kekal. Takkan Kau biarkan aku melangkah hanya sendirian. Kau selalu ada bagiku, sebab Kau Bapaku, Bapa yang kekal. Thank you, Jesus. Tak pernah ku sendiri. Kau selalu menyertai. Tak pernah ku sendiri. Kau selalu menyertai. Kau Bapaku, Kau dengar yang kuminta. Kau tahu yang kubutuhkan, Tuhan. Kau dengar yang kuminta. Kau tahu yang kubutuhkan. Engkau melihat saat ku mencari. Engkau membuka pintu yang kuketuk. Engkau melihat saat ku mencari-Mu. Dan Kau bukakan pintu yang kuketuk. Kaulah jalan. jawaban. Kaulah Tuhan, Bapakku. Bila Kau yang membuka pintu, tak ada seorang pun yang mampu menutupnya, menutupnya. Oh, bila Kau yang buka pintu, tak ada seorang pun yang mampu menutupnya. Bila Kau yang menutup pintu, tak ada seorang pun yang mampu membuka. Kau jawaban dalam kesesakanku. Kaulah jalan, kebenaran, kehidupanku. Kau jawaban dalam kesesakanku, Tuhan. Amin. Kau jalan, kebenaran, kehidupan yang tak pernah meninggalkanku, tak pernah melupakanku, tak pernah Engkau jauh karena aku anak-Mu, tak pernah meninggalkanku, tak pernah melupakanku. Kau Bapakku yang kekal, Kau Bapakku yang kekal. Kau selalu bersamaku, Kau selalu di dalamku, tak pernah terlalu sulit untukku menemukan-Mu. Tak pernah Engkau bersembunyi, Kau selalu menyatakan diri-Mu hadir di dalam hidupku. Oh, di setiap langkahku. Kau tak pernah menutup telinga-Mu. Kau tak pernah menutup mata-Mu. Kau melihat, Kau melihat setiap detail kehidupanku. Kau mendengar setiap doa yang bahkan belum kuucap. Dan Kau tahu ketika ku ada di depan pintu mengetuknya, dan Kau buka untukku. Di saat ku mencari, ku mendapatkan, ku ketuk pintu-Mu, dan Kau bukakan, sebab Kau Bapakku, Bapa yang kekal. Takkan Kau biarkan aku melangkah hanya sendirian. Kau selalu ada bagiku, sebab Kau Bapakku, Bapa yang kekal. Oh, Kau bi yang kupinta. Saat ku mencari, ku mendapatkan, ku ketuk pintu. Sebab Kau Bapakku, Bapa yang kekal. Amin, amin. Takkan Kau biarkan aku melangkah hanya sendirian. Engkau selalu ada di dalam hidupku. Sebab Kau Bapakku, Bapa yang kekal. Ku percaya Kau selalu ada bagiku. Sebab Kau Bapakku, Bapa yang kekal. Kau selalu ada bagiku, Tuhan, sebab Kau Bapakku, Bapa yang kekal. Yesus Tuhan, mulialah nama-Mu. Yesus Bapakku, besar kasih-Mu, dahulu, sekarang, dan sampai selamanya. Kasih-Mu tak pernah berubah. Yesus Tuhan, mulialah nama-Mu. Yesus Bapakku, besar kuasa-Mu, dahulu, sekarang, dan sampai selamanya. Kuasa-Mu tak pernah berubah. Dia sanggup, Yesus sanggup melakukan perkara yang besar. Dia sanggup, Yesus sanggup memulihkan yang terluka, yang menderita, Dia sanggup memulihkan hidupku. Yesus Tuhan, mulialah nama-Mu. Yesus Bapakku, besar kasih-Mu. Dahulu, sekarang, dan sampai selamanya. Kasih-Mu tak pernah berubah. Yesus Tuhan, mulialah nama-Mu. Yesus Bapakku, besar kuasa-Mu. Dahulu, sekarang, dan sampai selamanya, kuasa-Mu tak pernah berubah. Dia sanggup, Yesus sanggup melakukan perkara yang besar. Dia sanggup, Yesus sanggup memulihkan yang terluka, menyembuhkan yang menderita. Dia sanggup memulihkan hidupku. Dia sanggup, Yesus sanggup melakukan perkara yang besar. Dia sanggup, Yesus sanggup menyembuhkan yang terluka, menyembuhkan yang menderita. Dia sanggup memulihkan hidupku. Dia sanggup, Yesus sanggup melakukan perkara yang besar. Dia sanggup, Yesus sanggup memulihkan yang terluka, menyembuhkan yang menderita. Dia sanggup memulihkan hidupku. Kau sanggup. Oh. Kau sanggup memulihkan, menyembuhkan, menguatkanku. Kau sanggup, Kau sanggup. Yesus, dunia akan lenyap, kekuatanku dapat hilang, namun Kau tetap selamanya. Saat ku tak tahu lagi siapa yang dapat kuandalkan, Kau Allah yang bisa kupercaya. Yesus, Dia bekerja, Kau terus bekerja. Oh, tak ada yang bisa menghentikan, tak ada yang bisa menghentikan kuasa-Mu, Tuhan. Kuasa-Mu, Tuhan. Tak ada yang mampu untuk menjauhkanku, tak ada yang mampu untuk menjauhkanku dari kasih-Mu, dari kasih-Mu. Tak ada gunung yang terlalu besar, tak ada badai yang terlalu kuat untuk Kau hentikan. Yes, untuk Kau hentikan. Segala sesuatu datang dari-Mu, segala sesuatu seizin Engkau, dan Kau mampu merubahnya jadi kebaikan untukku. Untukku, Kau belum berhenti bekerja. Walau ku masih menunggu, Kau menyatakannya, namun ku percaya Kau terus bekerja. Di tengah ketidakpastian, kuasa-Mu sempurna, kuasa-Mu sempurna. Kau sanggup. Yesus, Yesus. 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 Percaya, Tuhan. Ku percaya janji-Mu ajaib, terukir dalam kehidupanku. Ku berserah di dalam kekuatan-Mu. Hanya Kau segalanya bagiku. Ku percaya janji-Mu ajaib, terukir dalam kehidupanku. Ku berserah di dalam kekuatan-Mu. Ku percaya, ku percaya janji-Mu ajaib. Amin. Terukir dalam kehidupanku, Tuhan. Ku berserah di dalam kekuatan-Mu. Hanya Kau yang sanggup pulihkanku. Ku percaya janji-Mu ajaib, terukir dalam kehidupanku. Ku berserah di dalam kekuatan-Mu, Tuhan. Ku percaya. Janji-Mu ajaib. Kau telah memulai segala yang baik dalamku. Engkau menjadikanku serupa gambaran-Mu dan berharga di mata-Mu. Yesus, Kau telah memulai karya yang mulia dalamku. Kau berikan hidup-Mu sebagai ganti dosaku, karena kasih-Mu padaku. Sekarang ku memuji-Mu, Tuhan yang setia, yang tak pernah meninggalkan perbuatan tangan-Mu. Sekarang ku menyembah-Mu, Tuhan yang mulia, sempurnakan segenap hidupku agar indah bagi-Mu. Oh Yesus, Kau telah memulai segala yang baik dalamku. Engkau menjadikanku serupa gambaran-Mu dan berharga di mata-Mu. Yesus, Kau telah memulai karya yang mulia dalamku. Kau berikan hidup-Mu sebagai ganti dosaku, karena kasih-Mu padaku. Oh, sekarang ku memuji-Mu, Tuhan yang setia, yang tak pernah meninggalkan perbuatan tangan-Mu. Sekarang ku menyembah-Mu, Tuhan yang mulia, sempurnakan segenap hidupku agar indah bagi-Mu. Oh, sekarang ku memuji-Mu, Tuhan yang setia, yang tak pernah meninggalkan perbuatan tangan-Mu. Sekarang ku menyembah-Mu, Tuhan yang mulia, sempurnakan segenap hidupku agar indah bagi-Mu. Oh, agar indah bagi-Mu, Tuhan, yang setia di setiap waktu, yang setia di setiap musim hidupku, hanya Kau. Oh, tiada seperti-Mu. Oh. Yang mulia, yang berharga, Kau berikan hidup-Mu bagiku. Ku tak tak pernah layak untuk Kau tunjukkan kesetiaan-Mu bagiku. Namun berulang kali Kau terus berjuang, Kau terus setia di dalam hidupku. Oh, hey. Kesetiaan-Mu, Tuhan. Kesetiaan-Mu di dalamku, di dalam hidupku, di setiap waktu. Tak ada yang bisa kupersembahkan selain pujian syukurku bagi-Mu. Tak ada yang bisa kupersembahkan selain hatiku bagi-Mu. Tiada yang bisa kupersembahkan selain pujian syukurku bagi-Mu, Tuhan. Kau terlalu baik, Kau terlalu baik, Kau terlalu baik. Oh, kusembahkan Sekarang ku memuji-Mu, Tuhan yang setia, yang tak pernah meninggalkan perbuatan tangan-Mu. Sekarang ku menyembah-Mu, Tuhan yang mulia, sempurnakan segenap hidupku, agar indah bagi-Mu. Sekarang ku memuji-Mu, Tuhan yang setia, yang tak pernah meninggalkan perbuatan tangan-Mu. Sekarang ku menyembah-Mu, Tuhan yang mulia, sempurnakan segenap hidupku, agar indah bagi-Mu, agar indah bagi-Mu. Oh, agar indah bagi-Mu. Indah bagi-Mu. Ubah hatiku. Ubah hidupku. Seturut kehendak-Mu. Oh, kasih-Mu, Bapa. Jiwaku pun tentram, Engkau menerimaku dengan sepenuhnya. Walau dunia melihat rupa, namun Kau memandangku sampai ke dalaman hatiku. Tuhan, inilah yang kutahu, Kau mengenal hatiku, jauh melebihi semua yang terdekat sekalipun. Tuhan, inilah yang kumau, Kau menjaga hatiku, supaya kehidupan terpancar senantiasa. Hanya dekat kasih-Mu, Bapa, jiwaku pun tentram. Engkau menerimaku dengan sepenuhnya. Walau dunia melihat rupa, namun Kau memandangku sampai ke dalaman hatiku. Tuhan, inilah yang kutahu, Kau mengenal hatiku, jauh melebihi semua yang terdekat sekalipun. Tuhan, inilah yang kumau, Kau menjaga hatiku, supaya kehidupan memancar senantiasa. tahu kebutuhanku yang terdalam, yang terdalam. Hari-hariku ke depan Kau yang pegang. Oh, waktu-waktu di depan Kau yang mengaturnya. Kau tahu yang terbaik untukku. Oh, ku berserah, ku percaya pada-Mu, Gembalaku. Ku berserah, ku percaya kepada-Mu, Bapaku, yang cukupkanku, yang cukupkanku, yang cukupkanku. Oh, bersandar, berserah pada-Mu. Tuhan, inilah yang ku tahu, Kau mengenal hatiku jauh melebihi semua yang terdekat sekalipun. Tuhan, inilah yang ku mau, Kau menjaga hatiku, supaya kehidupan memancar senantiasa, supaya kehidupan memancar senantiasa, supaya kehidupan memancar senantiasa. Kau yang paling tahu isi hatiku. Apa yang belum timbul di dalam benakku, Kau telah tahu hal itu, Tuhan. Dan hanya Kau yang mampu menjaganya. Hanya Kau yang mampu menjaga hatiku untuk tetap berkenan, untuk tetap seturut kehendak-Mu. Oh. Hanya dekat kasih-Mu, Bapa, jiwaku pun tentram. Engkau menerimaku dengan sepenuhnya, walau dunia melihat rupa, namun Kau memandangku sampai ke dalaman hatiku. Tuhan, inilah yang kutahu, Kau mengenal hatiku, jauh melebihi semua yang terdekat sekalipun. Tuhan, inilah yang kumau, Kau menjaga hatiku, supaya kehidupan terpancar senantiasa. Hanya dekat kasih-Mu, Bapa, jiwaku pun tentram. Engkau menerimaku dengan sepenuhnya, walau dunia melihat rupa, namun Kau memandangku sampai ke dalaman hatiku. Tuhan, inilah yang kutahu, Kau mengenal hatiku, jauh melebihi semua yang terdekat sekalipun. Tuhan, inilah yang kumau, Kau menjaga hatiku, supaya kehidupan memancar senantiasa. tahu kebutuhanku yang terdalam, yang terdalam. Hari-hariku ke depan Kau yang pegang. Oh, waktu-waktu di depan Kau yang mengaturnya. Kau tahu yang terbaik untukku. Oh, ku berserah, ku percaya pada-Mu, Gembalaku. Ku berserah, ku percaya kepada-Mu, Bapaku, yang cukupkanku, yang cukupkanku, yang cukupkanku. Oh, bersandar, berserah pada-Mu. Tuhan, inilah yang ku tahu, Kau mengenal hatiku. Jauh melebihi semua yang terdekat sekalipun. Tuhan, inilah yang ku mau, Kau menjaga hatiku, supaya kehidupan memancar senantiasa, supaya kehidupan memancar senantiasa, supaya kehidupan memancar senantiasa. Kau yang paling tahu isi hatiku. Apa yang belum timbul di dalam benakku, Kau telah tahu hal itu, Tuhan. Dan hanya Kau yang mampu menjaganya. Hanya Kau yang mampu menjaga hatiku untuk tetap berkenan, untuk tetap seturut kehendak-Mu. Oh. Janah untuk hormatmu. Cemerlang bagai emas murni. Tuhan, kuserahkan hatiku. Semua kuberikan padamu. Kuduskan agar tulus selalu, agar aku menyenangkanmu, menyenangkanmu, senangkanmu. Hanya itu kerinduanku, menyenangkanmu, senangkan hatimu. Hanya itu kerinduanku. Tuhan, ku mau menyenangkanmu. Tuhan, bentuklah hati ini jadi bejana untuk hormatmu. Cemerlang bagai emas murni. Tuhan, kuserahkan hatiku. Semua kuberikan padamu. Kuduskan agar tulus selalu, agar aku menyenangkanmu, menyenangkanmu, senangkanmu. Hanya itu kerinduanku, menyenangkanmu, senangkan hatimu. Hanya itu kerinduanku, menyenangkanmu, senangkanmu. Hanya itu kerinduanku, menyenangkanmu, senangkan hatimu. Hanya itu kerinduanku. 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 Si paksana Tuhan, ate kami i bas camber pagi-pagi enda, enggo kami kerina sikap lako jumpa i bas juma enda, lako muji ras negehken katandu i bas kebaktin kami i bas GBKP Runggun Situluh Sada enda. Arah-arahNdu kami kerina, o Tuhan, gelah banci radanNdu mehuli, maka erpengendes kami man baNdu, gelah jaringen pe banci mehuli, la lit hambaten kerinana, Tuhan, gelah pemena nari kari seh pendungina erdalan mehuli sentudu ras peratenNdu. Endesken kami, Tuhan, man kekelengen kami, serayanNdu, pendeta kami, Pendeta Kris Mori, si nehken kataNdu pe bas wari enda. Tek kami, Tuhan, kuasa Kesah Si Badia, masu-masu kerina persikapen si enggo isikapkenna, gelah tuhu-tuhu, Tuhan, kataNdu e banci endeskenna man kami kerina, banci gelemen guna kami ndalani kegeluhen kami masing-masing. Bage pe ras pertua kami, serayanNdu, pasu-pasu ia, Tuhan, i bas ia mabai liturgi pe, gelah tuhu-tuhu banci radanNdu mehuli. Rikut pe ras tim multimedia kerina, Tuhan, endesken kami ku bas tanNdu, ras kerina tim musik, pasu-pasu kerina gelah banci dalanina lo mehuli, terpuji gelarNdu si badia. Endesken kami dage, Tuhan, pertoton kami enda i bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari radu ras sibenaken kebaktianta minggu enda, i bas kari perkundul ras pertedista isusuken i bas situasi i bas inganta sekalak-sekalak. Mari sibenaken, sipuji Tuhan, sibuka Kitab Ende-enden 339, siendeken ayat Wari enda wari badia, wari meriah jumpa ras Dibata. Ia melala meredahinta, nembah man baNa ula kita lupa. Wari-warinta Tuhan empuna, geluhta pe Ia kap si njayamsa, geluhta pe Ia kap si njayamsa. Mari, dengarkan radu ras kita ertoto kita. Bapa si ni Surga, Bapa si sembah kami i bas Yesus Kristus, ikataken kami bujur Tuhan, i bas penemaniNdu, i bas kegeluhen kami, i bas pepagi enda Tuhan, ibenaken kami kebaktian Minggu. Erpengarap kami Tuhan, i bas kerina si enggo isikapken, pasu-pasuNdu Tuhan, gelah kerina banci erdalan alu mehuli. Pasu-pasuNdu serayan si ertugas i bas minggu enda Tuhan, Kesah Si Badia ngkuasai, gelah kerina banci kebaktian i bas minggu enda erdalan alu mehuli. Bage pe ertoto kami Tuhan man perpulungen si mengikuti kebaktian enda i bas rumah sekalak-sekalak Tuhan, pasu-pasuNdu, kuasai ia alu dem Kesah Si Badia, gelah kerina perpulungenNdu banci mengikuti kebaktian minggu enda alu mehuli ras ndatken berkat ras pasu-pasu i bas Kam nari. Bujur Bapa, ibenaken kami kebaktian kami, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kata pengalo-ngalo ras momo. Recording in progress. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidatken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo i bas tanggal 25 Juli 2021, pengkhotbah i bas minggu enda emkap Pendetanta Krismori Veronica Beru Ginting Manik, MTh, peliturgi emkap Pertuanta Johannes Ginting. I bas Minggu tanggal 1 Agustus 2021, pengkhotbah emkap Pendetanta Pendeta Togu P. Munte, MTh, MM, peliturgi emkap Pertuanta Jesaya Bangun. Kerna persembahan-persembahan, i bas sektor Narogong, emkap keluarga Bapa Doni Sembiring, keluarga Nande Metro Sembiring. I bas sektor Rolumbu, keluarga Pertuanta Bapa Ayu Bangun, keluarga Faifal Sinaga. I bas sektor Bojong Menteng Sada, keluarga Bapa Ekin Tarigan. Kerna jumlah ras peruntukenna enggo payo. Sikataken bujur man Tuhan arah senai turangta enda si enggo mereken persembahan man Tuhan, sitotoken gelah Tuhan tetap simasu-masu. Kerna perpulungen jabu-jabu, i bas si pulung ras persembahan enggo payo, kerna tuan rumah kari si iatorken pengurus PJJ, iinformasiken alu grup i bas sektor masing-masing. Enda silakuken tetap secara Zoom. Bage pe PA Moria, PA Mamre, ras PA Saitun, bage pe Permata ras PA Permaja, iarapken kami gelah informasi banci ipesehndu ku sekretariat, gelah kerina kegiatan-kegiatan i bas kategorial banci iinformasiken man perpulungen. Kerna kategori KKR, sermon guru KKR ilakuken hari Minggu tanggal 1 Agustus, ibabai Pertuanta Jesaya Bangun, ibenaken jam 20 WIB, ilakuken secara Zoom meeting. Bage pe informasi PA Remaja Situlu Sada, wari Sabtu tanggal 31 Juli 2021, ibenaken jam 16 WIB. Tuan rumah Prais Tumorang ibabai Pertuanta Bapa Ayu Bangun, pendamping Odi Beru Sembiring. Berita kerna PWG, belajar katekisasi ilakuken secara Zoom meeting ibenaken jam 14 WIB, ibabai Pertuanta Jesaya Bangun, pelajaran 39 ras 40, bahan materi ibadah dan implementasi berdoa dan doa Bapa Kami. Belajar i bas minggu enda, tanggal 25 Juli 2021. Kerna rencana katekisasi minggu si reh, ibabai pendetanta, Pendeta Krismel Veronica Beru Ginting Manik, MTh, pelajaran 37 ras 38, bahan materi Injil ke Tanah Karo, GBKP dan pengorganisasiannya, enda ibenaken i bas Minggu tanggal 1 Agustus 2021. Berita kerna bidang diakonia, paksa irawat, isolasi mandiri di rumah, senina turangta, kekelengenta, diakenta Bapa Emia Sembiring, Nora diaken Bapa Emia Sembiring, Nande Emia Sembiring, bage pe keluarga Bapa Lorensia Kaban, Nande Lorensia Kaban, Nande Nia Limbang, ras anakta Emia Agnes Yoreta Beru Sembiring Permata Bomen Sada. Bage pe paksa irawat senina turangta kekelengenta Bapa Gita Tarigan, Bomen 2, i RSUD Bekasi. Enda turang seninanta enda sakit erkiteken terpapar COVID-19. E maka sitotoken, maka ipasu-pasuken Tuhan kerina proses ras usaha pertambar si ilakuken, gelah turang senina turangta enda lampas madan. Acara ngapul-ngapuli secara klasis Bekasi Denpasar man keluarga senina turangta Pertua Effendi Bangun, Runggun Bandung Timur, erkiteken piga-piga waktu si lewat, enggo idilo Dibata Nora Dahlia Beru Barus. enda irencanaken wari Senen tanggal 26 Juli 2021, ibenaken pukul 19 seh 21 WIB, ilakukan secara aplikasi Zoom. Enda kerina kari lit bas runggun serayan Tuhan si mewakilisa. Salam mejuah-juah i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Menindaklanjuti perjumpaan BPMR, Pendeta ras BPMK, kerna doa bersama i bas tanggal 16 Juli, maka BPMK alu mempertimbangken kerina masukan bas runggun-runggun, e maka seh i bas kesimpulan kegiatan doa bersama sekelas Denpasar mehuli iterusken pelaksanaanna, enda tetap selalu ilaksanaken doa bersama. Waktu ilakukan setiap wari Rabu pukul 8 WIB, alu durasi kurang lebih 1,5 jam. Bage pe enggo iendesken bantuan man keluarga Kelurahan Bojong Menteng, beras buena 100 kilogram, erkiteken kelurahan menjedakan bantuan man GBK, meminta bantuan man GBKP Runggun Sitelusada guna memberikan bantuan man anggota atau warga si terdampak karena COVID-19, si isoma i rumah. Berita runggun Klasis ras Moderamen. Itekanken kami pas i bas poin 11. Salam mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, malam doa bersama. I bas ngalaken pandemi COVID-19 enda, mari si ersada ukur i bas pertoton, segelahna kita kerina radu megegeh. Bage pe notoken kerina turangta si terpapar COVID-19, kita erbahan malam doa bersama setiap wari Jumat, ibenaken 18 WIB seh 19.30 WIB, melalui aplikasi Zoom. Iarapken kami kehadirenta kerina perpulungen Tuhan, terutama senina dingen turang si paksana isoman. Enda informasi kerna i bas runggun nari. Bage pe runggun ngataken selamat ulang tahun ketubuhen man kekelengen kami, emkap Hardias Theophilus Sembiring, Gabriela Viola Beru Limbang, Morina Beru Tarigan atau Nande Aldo Barus, Nora Nande Brian Ginting Beru Sembiring, Nande Aikel Sitepu Beru Ginting, Elsadai Beru Surbakti, Nande Joy Depari Beru Barus, Nora Nande Ayu Bangun Beru Surbakti, Nora Nande Nathan Bangun Beru Kacaribu, ras Adriel Dermawan Barus. Sitotoken gelah turang seninanta enda tetap sehat-sehat ras panjang umur. Seh jenda momonta i bas minggu enda, Dibata si masu-masu kita kerina. Kata penaruh, turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, kebaktianta i bas wari enda igelari Minggu GBKP Njayo. Arah minggu enda kita ibabai guna ngejapken pengarak-arak Tuhan seh maka i bas minggu enda enggo 80 tahun GBKP Njayo selaku tanda gerejanta enggo reh dewasana i bas ndalani pendilo Dibata. I bas si e, gereja Tuhan harus tetap pelimbarui diri, gelah reh ngasupna pelimbarui kegeluhen. Mari dage sipesikap pusuh ras ukurta gelah reh sikapna pengejapen pengarak-arak Dibata. Perpulungen, mari radu ras kita tedis i bas ngata sekalak-sekalak, sipuji Tuhan, i bas Kitab Ende-enden 339, siendeken ayat 2. Melala gia dahin ertima, tedeh ateta jumpa ras Dibata, sirna lembana isampatina, malem nanamna diremba ras Ia. Wari-warinta Tuhan empuna, geluhta pe Ia kap si njayamsa, geluhta pe Ia kap si njayamsa. Kebaktin Minggu GBKP Njayum enda lit i bas gelar Dibata si njayam gereja, i bas gelar Jesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngarak-ngarak perdalinen gerejana. Penampat man banta rohna i bas Jahwe nari, si mereken kegeluhen man banta sekalak-sekalak. Amin. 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 Kalak si ndalanken peraten Dibata alu ukur meriah, ietehna nge, ntah i bas Dibata nari, ntah i bas aku nari rehna pengajarenku enda. Johanes 7 ayat 17. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 249, ayat 1 ras peduaken, "Ajar Aku, o Tuhanku." Bapak song leader. Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras pedandu, kueteh payo ras sentudu, kuikutken bas geluhku, si ngikut peda Dibata, daten mekerembekenna, peda kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Tata aku genduari, arah dahin si mehuli, lalap min Kam kutimai, gelah aku ia pulih, si ngikut peda Dibata, daten mekerembekenna, peda kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Pulungen, asa banci kundul. Berita perbahanen Dibata kerna gereja. Dibata enggo mereken pemere si pelain-lain man banta kerina selaku perpulungen. Pemere si pelain-lain e desken ringring i bas sada kula. Ringring si pelain-lain enda irakut i bas sada takal, e me Kristus Jesus. I bas kiniersadanta ras Kristus me gereja jadi megegeh i bas ndahiken si mehuli nandangi doni enda. Sipuji Tuhan erkiteken perbahanen si mbelin, alu ngendeken Kitab Ende-enden 209 ayat 1 ras peduaken, perpulungen ersadalah. Perpulungen ersadalah, ikutken pedana, bas kinitekenna tetaplah. perpulungen-perpulungen i bas perdalanen gereja. Dibata enggo njujurken pemere si pelain-lain man banta, gelah reh tambahna gegehta maba kiniulin nandangi doni enda. Enggo nge ndia sipake pemere Dibata e jadi pasu-pasu ras pengerakut si mehuli i bas Kristus? Paksa teneng. Dibata enggo njujurken erbage si mehuli nandangi dirinta, gelah dirinta jadi dalan Dibata natang perdalanen gerejana. Enggo nge ndia sipake dirinta jadi dalan Dibata mpekena-kena gerejana? Paksa teneng. Mari dage siakuken salah lepakta man Dibata. Tentang perpulungen. Ngaku aku, o Tuhan, lenga kugegehi makeken pemereNdu guna kemulianNdu, bage pe guna kiniulin gerejaNdu, melance perdalanen gerejaNdu, erkiteken kurangna kepentarenku. O Tuhan, alemi min aku. Paksa teneng. Mari tole sipindo pengalemi dosa i bas Dibata nari, alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 436, ayat 1 ras peduaken, Kuakuken Kerina Salahku, ipandu song leader. Berita pengalemi dosa, asa bancina perpulungen ipindoken gelah tedis. Malem kal ate Dibata adi anak-anakNa ngakuken dosa-dosana. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man kalak si enggo ngakuken dosana. Nina Tuhan, "Amin bage gia, Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu, janah si e Kulakuken erkiteken bage kin biakKu. Lanai Kupeinget-inget kerina dosa-dosandu." Amin. Jesaya 43 ayat 25. Meriah ukurta, erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata. E maka sipuji Ia i bas Kitab Ende-endenta nomor 184 ayat 1 ras peduaken, Yesus Tuhanku Njaminisa, ipandu song leader. Yesus Tuhanku njaminisa, kerina dosaku tebusina, geluh si mbaru jujurkenna, riah ukurku ngalokenca. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengandasanku rasa lalap, temani aku, o Penampat. Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Ngendes man baNa sikap tuhu, keleng ateNa negu-negu, pekalan baNa ola bedu, maka ibereNa pasu-pasu. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengandasanku rasa lalap, temani aku, o Penampat. Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Perpulungen, banci kundul. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena sibuat i bas Kitab Daniel, Perjanjian Lama, Kitab Daniel 1 ayat 17 seh 21, kuogeken jenari man banta kerina. Daniel 1 ayat 17 seh 21, bagenda kata Tuhan, Man anak perana si empat e Dibata mereken pemeteh ras kebeluhen kerna erbage-bage surat rikut ras kepentaren si deban. Tambah si e, man Daniel ibereken Dibata pe kebeluhen lako ngertiken pengenehenen ras nipi. Kenca seh paksana si 3 tahun nai, ibaba Aspenas kerina anak perana e ngadap man Raja Nebukadnesar. Ercakap-cakap raja ras ia kerina, janah i bas si e, si ngenana kal ate raja, e me Daniel, Hanana, Misael, ras Asaria. E maka ialoken me ia jadi pegawe istana. Ola kenca kai gia penungkunen raja, tah persoalen si kuga gia si ibahan raja, anak perana si empat e beluhen njabapsa 10 kali lipat, asangken kerina guru-guru si beluh ngoge nasib, ntah pe guru-guru permangmang si lit i bas kerajan e. Daniel tetap ringan i bas istana, seh ngayak Kores, raja Persia, naluken Babilon. Seh jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si ngelakokenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen ni Tuhan, mari radu ras kita ertoto. Mari ertoto kita. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, i bas wari enda Tuhan, kami banci ersembah man Tuhan. Isehken kami bujur man baNdu, Bapa. Janah seh paksana kami ndengkehken kataNdu, tek kami i bas kuasa Kesah Si Badia, ngasup kami ngangkai kataNdu, bage pe ngelakokenca i bas geluh kami tep-tep wari. Pakeken serayanNdu enda, Tuhan, alu mehuli nehken kataNdu man kami kerina, demi alu kepentaren si rehna i bas Tuhan nari. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami enggo sikap ndengkehkenca. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Syalom, selamat wari Minggu si mehuli man banta kerina. Puji Tuhan, sehat-sehat kita kerina ari. Kami i bas perkuah ate Tuhan, kita kerina sehat, megegeh, tetap ngasup ndalani kegeluhen tep-tep wari alu mehuli. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, Kata Dibata si sehken man banta kerina i bas wari si sendah, e mekap i bas kitab 1 Johanes 2, kitab 1 Johanes 2 ayat 14 seh ayat 17. 1 Johanes 2 ayat 14 seh ayat 17, alu tema Kata Dibata, ndalanken peraten Dibata. Senina ras turang, mari radu ras kita ngoge Kata Dibata, iogeken kami i jenda nari banci ikutindu i bas pusuhndu sekalak-sekalak. O anak-anak si kitik denga, kusuratken enda man bandu, sabap itandaindu Bapa. Kusuratken enda man bandu orang tua, sabap itandaindu Ia si enggo lit ope denga tembe doni enda. Kusuratken enda man bandu, kam si nguda denga, sabap kam megegeh. Kata Dibata nggeluh i bas kam, janah enggo italukenndu si jahat. Ula kelengi doni enda, ntah pe kai si lit i bas doni enda. Sabap adi ikelengindu doni enda, la ikelengindu Bapa. Kerina si lit i doni enda, si mengga ate kalak perdosa, e me kai si iahna, janah ngena atena, seh maka man bana atena. Ras kai si lit i doni enda, si erbahanca meganjang ukur kalak, si e sada pe labo reh i bas Bapa nari, tapi i doni nari. Doni ras kerina isina masap kap. Tapi si ndalanken peraten Dibata nggeluh kap rasa lalap. Terjeng jenda ogenta i bas Johanes, 1 Johanes 2 ayat 14 seh ayat 17. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, lit sekalak diberu, gelarna Adelaide Addison Polak. Ia nulisken sada lagu. Laguna bagenda isina. Kehendak Tuhan laksanakan, ku tanah liat kau penjunan, bentuklah aku sesukamu, aku menunggu di kakimu. Bagem laguna. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, ende-enden enda itulisken Adelaide enda erpalasken situasi keadaan kegeluhenna tupung paksa si e. Mengapa dia menuliskan lagu itu? Karena sebenarnya Adelaide punya kerinduan, ketedehen atena guna ndahiken dahin Tuhan, menjadi seorang pelayan Tuhan dalam misi, menyampaikan kabar baik, melakukan apa yang Tuhan perintahkan, ndalanken kai si enggo iperentahken Tuhan man kalak si erkiniteken man bana, e maka meritaken Berita Si Meriah. Adelaide rindu sekali menyampaikan kabar baik kepada banyak orang di daerah Afrika. Ipepulungna danana guna banci berkat ku Afrika. Tapi ternyata setelah dia melihatnya, dia mempertimbangkannya, tidak mencukupi apa yang ada pada dia. Oleh karena itu, dia sangat bersedih hati. Sampai pada suatu hari dia pergi ke sebuah persekutuan doa. Lawes ia ku bas sada persekutuan doa, i je ertoto ia. Janah idahna sekalak pernanden si enggo metua kal, i je ertoto. Senina ras turang i bas gelar Tuhan. Kenca mulih i bas persekutuan doa e nari, e maka mulai igejapken Adelaide bahwa ternyata menjadi seorang pelayan Tuhan, menyampaikan kabar baik, ndalanken perentah Dibata, labo terjeng ngenca berkat ku Afrika, nehken Berita Si Meriah man kalak si deban, tapi arah ertoto pe, e banci ilakoken. Dan kemudian akhirnya dia menuliskan pengalamannya itu menjadi sebuah lagu. Ende-enden, kehendak Tuhan laksanakan. Karena Adelaide menyadari bahwa aku ini hanya tanah liat, Engkau penjunan, ya Tuhan. E maka Dibata me si erkuasa i bas kegeluhen Adelaide. E si igejapkenna, maka ituliskenna ende-enden, kehendak Tuhan laksanakan. Ku tanah liat Kau penjunan, bentuklah aku sesukamu, aku menunggu di kakimu. Senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Bagem Adelaide, i bas ia ndahiken dahin pelayanen, ndahiken dahin Berita Si Meriah. Kedungenna, la saun ia berkat ku Afrika, tapi tetap dia melayani Tuhan melalui lagu-lagu yang dia tuliskan, lagu pujian. Senina ras turang i bas gelar Tuhan. I bas 1 Johanes 2 ayat 14 seh 17, si enggo siogeken ndai, kai si isehken penulis kitab 1 Johanes enda man banta? E mekap ngajuk kerina kalak si erkiniteken man Tuhan, mendorong setiap kita orang yang percaya kepada Tuhan tetap berpegang teguh dalam iman dan kebenaran akan Yesus, meskipun banyak tantangan yang kita hadapi, meskipun banyak pergumulan hidup yang sedang kita alami. Ya, karena pada masa itu orang-orang Kristen sedang menghadapi tantangan dari pengajar-pengajar sesat, berbagai persoalan hidup dihadapi. Tetapi penulis kitab 1 Yohanes ini, Yohanes mendorong setiap jemaat berpegang teguh dalam iman dan kebenaran akan Yesus Kristus. Pengajar-pengajar sesat nuriken maka Jesus ah labo nelamatken manusia, la lit i bas Ia keselamaten, la pedah tek man bana, Ia manusia biasa me ngenca. Ia labo Dibata, kira-kira bage pengajaren si isehken guru-guru palsu tupung paksa si. E maka kai si ilakoken Johanes? Tetap idorongna kerina kalak Kristen, kerina kalak si erkiniteken man Tuhan, gelah tetap paguh i bas kiniteken, gelah tetap nggeluh i bas kebenaren Yesus Kristus. Janah senina ras turang i bas gelar Tuhan, Yohanes juga mendorong kita tetap setia hidup bersekutu dengan Tuhan. Hidup bersekutu dalam kebenaran Tuhan. Segelah alu bage kita ngasup, kita tetap paguh erkiniteken man Tuhan Yesus Kristus. Senina ras turang i bas gelar Tuhan. I bas ayat 14 1 Johanes 2 enda ikataken ndai man banta kerina, "O anak-anak si kitik denga, kusuratken enda man bandu, sabap itandaindu Bapa. Kusuratken man bandu orang tua, sabap itandaindu Ia si enggo lit ope denga tembe doni enda. Kusuratken enda man bandu, kam si nguda denga, sabap kam megegeh, Kata Dibata nggeluh i bas kam, janah enggo italukenndu si jahat." Senina ras turang i bas gelar Tuhan, i je banci siidah, ya, lit telu jenis kalak si isehken Johanes i jenda. Dia menyapa, dia mengatakan, "Kerna anak-anak kitik, o anak-anak si kitik denga." Ini merupakan suatu gambaran. Ya. Yohanes menyapa anak-anak si kitik denga, gambaran kalak si mbaru erkiniteken man Tuhan, orang Kristen yang baru percaya kepada Tuhan. Janah ilanjutkenna, ya, "Kusuratken man bandu orang tua." Orang tua si ikataken Johanes i jenda, e me kap kalak si enggo ndekah erkiniteken man Tuhan. Sudah punya pengalaman hidup dengan Tuhan. Ya, sepanjang hidupnya setia ernalem man Tuhan. Nggeluh ersada ras Kristus, nggeluh sue ras Kata Dibata, lit pengalaman kinitekenna ras Tuhan. Dia punya pengalaman hidup bersama dengan Tuhan. Dan dalam kehidupannya, terang Tuhan itu terlihat. Ya, sebab kiniteken e teridah i bas perbahanen, pengeranan, tapi Ikataken Johanes pe i jenda, "Kusuratken enda man bandu kam si nguda denga," bagi orang-orang muda, e me kap gambaren sekalak si sangana mengalami perkembangan, ya, perkembangan i bas kinitekenna man Tuhan. I bas kerina kalak enda, baik anak-anak si kitik denga, baik orang tua, baik si nguda denga, Kata Dibata e nggeluh i bas kam, nina Johanes. Janah alu Kata Dibata si nggeluh i bas kam e, italukenndu si jahat e. Italukenndu si jahat, minggu si lewat, ya. Kuasa Dibata naluken kuasa kegelapen. Tuhan Yesus sendiri mengalahkan kuasa si jahat. Tupung paksa icubai Iblis ia i bas Lukas 4. Kata Dibata e si ipakekenna guna naluken kuasa si jahat. E maka senina ras turang i bas gelar Tuhan. I bas siapai pe kita, subuk ndai anak si kitik denga si mbaru erkiniteken man Tuhan, subuk si enggo orang tua si enggo ndekah erkiniteken man Tuhan, subuk si nguda denga yang sedang mengalami perkembangan dalam iman kepada Tuhan, firman Tuhan harus hidup dalam kehidupan kita. Gelah alu bage banci sitaluken si jahat e. Senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Iterusken Johanes nina, i bas ayat 15 seh 17, "Ula kelengi doni enda." Ya, jangan mengasihi dunia ini. Loh, saya kan hidup di dunia. Bagaimana saya tidak mengasihi dunia? Apa yang dimaksudkan oleh Yohanes di sini, doni ataupun dunia, kosmos yang disampaikan oleh Yohanes di sini adalah kehidupan yang ditawarkan oleh iblis, kehidupan yang jauh dari kuasa Tuhan, kegeluhen si tawarken doni enda. Engkelengi doni enda, ertina la engkelengi Dibata. E maka, kai si ikataken Johanes i jenda man banta? Arah 1 Johanes 2 enda ndai ayat 15 seh ayat 17, "Ula kelengi doni enda, e mekap sura-sura dagingta." Keinginan daging kita yang bisa membawa kita jatuh ke dalam dosa. Ya, sura-sura daging, ya, makanya lit ende-enden puji. Sura-sura daging lawanlah tetap. Jadilah kam talu, tambah gegehndu. Sura-sura jahat, simbaklah tetap, ya. Harus sura-sura daging enda harus silawan. Alu kai? Alu kuasa Dibata, si enggo iendesken Dibata man kalak si erkiniteken man baNa. Ula engkelengi sura-sura mata, matanta enda pe banci mbabai kita ndabuh ku bas dosa. Matanta enda ngenen si la man nehenen, piah pikirenta e pe, pikiren si erdosa, e maka kai pe si lakoken, si lakoken e mekap dosa, tapi dikune pikirenta enda si mehuli hal-hal yang positif, yang sesuai dengan kehendak Tuhan, yang kita pikirkan, tentu itu yang akan kita lakukan. Tapi adi sura-sura matata si babai kita ndabuh ku bas dosa, kejahaten i lebe-lebe Dibata. Janah ikataken Johanes pe i jenda, ula kelengi doni enda, e maka ula meganjang ukur. Meganjang ukur, sombong. Apa sih yang kita andalkan di dunia ini? Tidak ada yang bisa kita andalkan. Terlebih bas masa pandemi enda ya. La lit siandalken, la lit kai pe si banci siandalken, siakatan gegeh i bas Tuhan nari. Ya, bas pandemi genduari enda. Dibata ngenca si iandalken kita, gelah ipegegehina kita ngalaken erbage tantangen kegeluhen. E maka ula meganjang ukur, rendah hatilah, jangan sombong. Jangan sombong. Karena raja kesombongan itu adalah si jahat. Ula sombong, tapi rendah hatilah. Itu diingatkan oleh Yohanes kepada orang-orang Kristen, segelah ula meganjang ukur kita. Tapi jadilah sekalak si meteruk ukur, nina. Sebab kai? Doni ras kerina isina masap kap pagi. Dunia ini akan berakhir. Doni ras kerina isina masap kap pagi. Tapi si ndalanken peraten Dibata, inget ya, kalak si ndalanken peraten Dibata nggeluh kap rasa lalap. Jadi kegeluhenta labo terjeng genduari i bas doni, tapi denggo kenca reh Dibata pedua kaliken, kita ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu i bas Tuhan. E maka, senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari tetap setia ndalanken kata Dibata i bas kegeluhen. Ula terjeng ngenca, babahta melaskenca. Tapi lakokenlah. Dalanken peraten Dibata e alu mehuli i bas kegeluhenta. Sabap kiniteken la rikut perbahanen, kiniteken si bage mate kap. Senina ras turang i bas gelar Tuhan. E pe si ilakoken Daniel i bas ogenta ndai ya. Ogenta Daniel 1 ayat 17 seh 21. I je ituriken lit empat kalak anak perana si setia ndalanken peraten Dibata. Setia ndalanken peraten Dibata, sebab kai tupung paksa si e ipilih me anak perana guna banci erdahin i bas istana. Janah empat kalak enda anak perana si erkiniteken man Tuhan. Dia tidak mau mencemarkan dirinya dengan keinginan dunia ini. Dia tetap dalam iman kepada Tuhan. Dia tidak tergiur dengan tawaran dari raja. Tidak tergiur dengan makanan yang enak-enak yang biasanya disediakan untuk raja. Dia tidak tergiur. Ia tetap setia ngelakoken peraten Dibata. Daniel, Hanaya, Misael, ras Azaria. I bas ia setia ndalanken peraten Dibata enda, Dibata mereken man bana pemeteh ras kepentaren, arah kesehaten, ya, sehaten kang ia asangken anak perana si debanna. Ya. Adi siperdiateken jenda pangan si ipersiapken man anak perana enda kerina secara manusia ntabeh. Tapi erkiteken kinitekenna man Tuhan, dia tidak mau mencemarkan dirinya, dia tetap setia melakukan perintah Tuhan. Dia tidak memakan makanan raja itu, tapi dia hanya makan sayur-sayuran. Hasilnya, ya, gegehen kam, sehaten, pentaren ka pe ia. 10 kali lipat beluhen ia asangken kalak si beluh si lit tupung paksa si e. Bage me ulihna kalak si erkiniteken man Tuhan, si nggeluh sentudu ras sura-sura Tuhan, ietehna kai si ilakokenna si sentudu ras sura-sura Tuhan, kuga kegeluhenna banci jadi pasu-pasu man nterem jelma. Senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Ada satu kisah, ya, suatu kisah tentang kalak si erkiniteken man Tuhan. Turi-turin e nina. Ya, iturikenna i je. Ada empat tipe kalak si erkiniteken man Tuhan nina i bas kisah e. Lit je tipe lampu obor. Mudah-mudahan inget denga lampu obor, amin pe gia jenda aku langa ka pernah kuidah lampu obor bagela. Tipe lampu senter nina, senter mesti tandai. Tipe lampu patromak. Lampu patromak e pe itandai orang pada zamanna nge. Adi si genduari e, ntah lanai bo tandai kalak pe ya. Tipe lampu neon ataupun LED. Ya. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, tipe lampu obor e. Adi lenga pernah kita ngidah obor, enda obor arah kayu nari ya. Te aku orang-orang tua kita kerina enggo biasa nai ya. Aku pe kutah nai, adi ernatal kenca bage ku gereja Sideban, tengah berngi e berkat, jam-jam 8 e, jam 7 berngi e berkat, lampu kami obor nge bas dalan. Kitik-kitik denga, anak-anak denga bagi gambar enda. Ya, senina ras turang i bas gelar Tuhan. Lampu obor enda, ya, adi sibaba ku darat, erdalan kita i bas tengah gelap. Reh kenca angin meter, reh kenca udan, mis nge nimpet. Nimpet. Enda nggambarkenca kai nina i bas kisah enda? Enda nggambarkenca kalak si tek, ya, i bas kegeluhenna. Lit ia, reh kenca percuban, reh kenca angin meter, udan meder, mis nge nimpet. Lit tipe si bage nina i bas cerita enda. Tipe lampu obor e, ya. Tipe lampu obor. Reh kenca angin meter, udan meder, tantangen kegeluhen si reh, mis kiniteken e nimpet. Janah lit ka tipe lampu senter, lampu senter si bagenda nai bagenda lampu senterta, aku kuinget denga. Kitik denga nai bage kin tipe lampu senterta, lit batu baterena, batere ABC nai. Ya, bage bentukna. Kuga ka nina tipe kalak si erkiniteken tipe lampu senter? Adi lampu senter e sekalak njemaksa biasanya hanya menerangi dirinya sendiri. Ya. Ia saja ngenca sekalak iterangina. Jadi, kai si nimaksudken i jenda? Sekalak si tek man Tuhan. Lit ka deba ia. Bujur Tuhan, enggo aku jadi sekalak si erkiniteken man Tuhan. Man bana saja ngenca kinitekenna e. Pasu-pasu Tuhan si ibereken Tuhan e man bana, man bana saja ngenca. Dia hanya menikmati sendiri, dia tidak mau berbagi untuk orang lain. Tipe lampu senter gelarna, ya. Tipe lampu patromak. Nai adi pegeluhken lampu patromak, ya, pompa lebe, pompa, pompa, pompa. Aku pernah kang nai pegeluhken se, mesera kuakap, ya. Sanga aku anak-anak denga SD aku pegeluhken se, ya. Pompa lebe, je tama ka spiritusna gelah banci nggeluh, pasang. Enca bage terang ia. Pompa maka terang. Encena dungna kari redup ka ia. Kenca redup pompa ka, gelah terang ka. Senina ras turang i bas gelar Tuhan. Enda gambaren si kuga. Enda pe lit gambaren. Kalak si tek man Tuhan harus pompa kin lebe. Ia, ia, ia ku gereja, ia PJJ, ia, ia. Ia kan, mis gegara. Ya, tapi adi lupa kalak ngiahkenca, enggo ka mulai nimpet, lit ka tipe-tipe kalak si bage rupana. Ya, lit ka si bage rupana. Selanjutna, tipe lampu neon ntah pe tipe lampu LED, nina, ya. Ya. Adi si perdiateken lampu enda, Terang terus, terus terang, ya. Bage ia kira-kira. Tipe lampu LED e nina i bas kisah si, jikalau dia disambungkan ke pusatnya, ke pusat kehidupan lampu itu, dia akan terus menyala. Cokken lampu e, ntah pe cetekken ia bage, nggeluh ia. Tapi kalau disambungkan kepada pusat kehidupannya, dia akan terus menyala. Ya, dan dia bukan hanya menerangi satu orang, semua orang yang ada. Ketika hujan datang, angin kencang datang, dia akan terus menyala tanpa, ya, tanpa ada dorongan-dorongan sekalipun. Dia akan terus menyala. Karena apa? Dia hidup di dalam sang pemilik kehidupannya. Bage me kegeluhen kalak si erkiniteken man Tuhan. Orang yang melakukan perintah Tuhan dalam hidupnya, dia akan menyinarkan terang Tuhan bagi banyak orang, di mana pun, kepada siapa pun, pada saat yang bagaimana sekalipun, dia akan menjadi terang Tuhan bagi banyak orang. Karena apa? Dia tetap setia hidup di dalam Tuhan. Ya, lanai ia ngasup erbahan terang dikune Tuhan enggo ndilo ia, bage kira-kira. Tipe lampu LED, lampu neon e pe bage. Dikune ipemate listrikna, maka mate lampu enda. Adi lang, dia akan tetap menyala. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, tipe si apai me kita kerina? Tipe si apai kita? Nggeluh i bas Tuhan, kalak si erkemalangen man Tuhan, ya. Tentu alu meriah ukur idalankenna peraten Dibata. Kalak si ndalanken peraten Dibata alu ukur meriah, ietehna nge ntah i bas Dibata nari, ntah i bas aku nari rehna pengajarenku enda. Tahu akan firman Tuhan dan akan melakukan firman itu dalam kehidupan setiap hari. Oleh karena itu, tupung paksa kita i doni enda, geluh denga kita i doni enda. Kai kataken i bas Roma 12 ayat 2, "Ula pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata." Alu bage banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena atena, janah kai si sempurna. Amin pe kita nggeluh i doni enda, ipelimbarui Dibata tep-tep wari kegeluhen kalak si nggeluh ersada ras Tuhan. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, minggu enda minggu GBKP Njayo 80 tahun. Mulai kin 23 Juli tahun 1941, seh 23 Juli 2021, enggo 80 tahun GBKP Njayo. Ijayoken, ipejayo. Ya, karena memang situasi keadaan pada waktu itu GBKP harus njayo. Mandiri. Tentu saja ini dipengaruhi, ini didorong oleh semua jemaatnya juga yang harus mandiri. Ya, harus mandiri. Kemandirian daya, e mekap i bas jemaat serayan Tuhan yang mandiri. Ertina kuga? Ya, nggeluh erkiniteken, tetap setia man Tuhan, menjadi seorang yang mandiri di dalam Tuhan. Bage pe kemandirian dana. Kemandirian GBKP sangat didorong, sangat didukung oleh kemandirian dana i bas gereja nari. Bage pe i bas gerejanta GBKP si telu sada enda. Sangat dipengaruhi peran serta semua jemaat. Ya, kemandirian daya ndai subuk je jemaat ngawan ni perpulungen, pandita. Yang mandiri ertina si nggeluh ersada ras Tuhan, si ndalanken peraten Dibata e alu mehuli i bas kegeluhenna, seh maka secara dana kita kerina muat bagin nehken persembahenta man Tuhan, seh maka mendukung kerina dahin-dahin pelayanan bas gerejanta. Amin gia i bas situasi genduari, tek kita Dibata tetap masu-masu, nampati seh maka pelayanan gerejanta tetap banci erdalan alu dana si lit, ya, menyesuaikan dengan situasi keadaan kita. E maka mari tetap ergiah-giah mendukung doa, mendukung dana pelayanan gerejanta. Kemandirian GBKP 80 tahun Njayo juga didukung oleh kemandirian teologia. Ya, kemandirian teologi. Perpulungen GBKP, ngawan ni perpulungen GBKP secara teologia juga semakin mandiri erkiteken kai? Lit kita PJJ, lit kita PA, ya. Bage pe i kegiatan-kegiatan si deban. I ja ras-ras kita morati Kata Dibata. Sigejapken Dibata nampati kita. Janah alu kemandirian daya ndai, teologia kita juga mandiri. Banci siidah, uga budaya-budayanta kalak Karo, ternyata dalam budaya itu juga Allah berbicara. Ya, contohnya misalnya budaya purpur sage. Ternyata Allah juga bekerja melalui budaya purpur sage. Uga mperdameken kita ras si deban. Kemandirian teologia, teologia kontekstual. Jadi bukan hanya teologia dari barat yang kita adopsi, tidak. Dari konteks kita selaku kalak Karo, ya. Dalam hal rumah adat Karo misalnya. Gereja inkulturasi, ini gereja Katolik denga GBKP sebagai kelangsung tah lenga bo kuakap lit. Gereja Katolik enda si enggo iangkatken kami i jenda. Ini adalah bentuk-bentuk kemandirian teologi, khususnya teologi kontekstual. Bagem maka GBKP enda njayo. Kita kerina, ya, warga gereja GBKP pe sangat mendukung seh maka kemandirian GBKP banci erdalan alu mehuli. Erkiteken kai? Ngawan ni perpulungen GBKP pe enggo njayo, sudah semakin dewasa dalam iman kepada Tuhan. Ya, subuk ndai si anak-anak denga, anak-anak kitik ndai nina Yohanes, ya, yang mulai baru belajar firman Tuhan, si nguda denga yang terus berkembang dalam iman kepada Tuhan, si enggo metua yang hidup setia di dalam Tuhan, bagem kegeluhenta seh maka GBKP enda njayo, senina ras turang i bas gelar Tuhan. E maka alu bage, kai si iajuk man banta kerina, mari tetap setia ndalanken peraten Dibata. Alu tetap njaga persadan geluhta si paguh ras Tuhan. Nggit terus erlajar Kata Dibata. Ya, i bas 80 tahun GBKP njayo jadi sekalak si tek man Tuhan, si jadi pasu-pasu man kalak si deban. Kai, hari ini mari kita ambil satu komitmen. Apa komitmen kita sebagai bentuk, ya, ungkapan syukur kita, 80 tahun GBKP enggo njayo. Kai si lakoken kita? Mari ambil satu komitmen apa yang bisa kita lakukan. Apakah menjadi seorang pendoa bagi GBKP, mendukung secara dana dari persembahan apa yang menjadi bagian Tuhan, kupersembahken man Tuhan, amin pe sitik meriah ukurku Tuhan. Apakah juga mendoakan orang lain? Banyak hal si banci lakoken kita. Mari ambil satu komitmen itu dan lakukanlah. Erkiteken kai? Kalak si erkemalangen man Tuhan, ia ndalanken peraten Dibata alu meriah ukur, e pe kari bahan PJJ-nta, kerna si erkemalangen man Tuhan, teridah arah kai? Arah pengeranana, si mabai kemalemen ate, teridah arah kai? Perbahanenna, si jadi pasu-pasu man kalak si deban. Maka senina ras turang i bas gelar Tuhan. Mari tep-tep wari i bas kegeluhenta. Tetap setia ermeriah ukur kita ndalanken peraten Dibata i bas kegeluhenta. Tuhan masu-masu kita kerina. Amin. Mari ertoto kita. Bujur Tuhan, Kata Dibata si enggo idengkehken kami, si ngajuk kami kerina segelah tetap setia ndalanken peraten Dibata i bas geluh kami, tek kami Kesah Si Badia si pengasup kami. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari asa bancina radu ras kita tedis. Mari genduari siakuken kinitekenta man Tuhan, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam kerina. I bas keriahen ukurta kerna penemani Tuhan, genduari seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, si jadi palas man banta guna nehken persembahen e me. Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah. Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 420 ayat 1 seh peduaken. Asa gegeras pengasupen, kami nehken persembahen, endesken kami bandu Tuhan, alu dem keriahen. Ajari kami ngergaken kalanta ras kinilihken, arah ukur ras perbahanen, Tuhan ipermuliaken. Mbue tuhu kami aloken pasu-pasundu, o Tuhan, kelengNdu igejapken kami, Kam kap si negu kami. Ajari kami ngergaken talenta ras kinilihken, arah ukur ras perbahanen, Tuhan ipermuliaken. Mari sipebulat ukurta, bengket kita ku bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat. Mari ertoto kita. Bapa si ni Surga, si tandai kami i bas gelar Tuhan Jesus, dingen Kam ngarak-ngarak kami i bas kuasa Kesah Si Badia. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas pengarak-ngarakNdu kegeluhen kami tep-tep wari. Sehat-sehat, mejuah-juah, megegeh kami ndalani geluh kami kerina erkiteken Tuhan. Kam masu-masu kami, Kam mereken kegeluhen man kami, anak-anak kami kerinana pe ipasu-pasu Tuhan, bage pe terus ku kempu-kempu kerina erkiteken pasu-pasuNdu si masu-masusa, seh maka tetap lit i bas kejuah-juahen, isehken kami bujur man Tuhan. Tanda pengataken bujur kami, Bapa, enggo ipepulung kami persembahen kami, alokenlah persembahen kami enda jadi persembahen si ngena ate Tuhan saja. Bapa, ertoto kami kerna ngawan ni perpulungen Tuhan i tengah-tengah GBKP Runggun si Telu Sada enda. Tuhan, tek kami Kam tetap si ngarak-ngaraksa kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, segelahna tetap megegeh, sehat mejuah-juah i bas pasu-pasuNdu. Tuhan, isehken kami bujur man baNdu i bas penampatNdu, perpulungen Tuhan si sakit si enggo Kam malem, isehken kami bujur man Tuhan, bage pe ngawan ni perpulungen Tuhan. Tek kami Kam si nampati, si masu-masu, si mereken pemulihen kesehaten si sempurna, si mpepalemkensa ia i bas sakitna nari, si terpapar COVID-19, tek kami Tuhan si nampatisa. Tek kami Kam si mereken kesehaten si sempurna man kekelengen kami Rina Beru Barus, bage pe kekelengen kami Bapa Laurencia Kaban, Nande Laurencia, bage pe Bapa Gita Tarigan, diaken Bapa Emia Sembiring ras Nora Nande Emia Sembiring, kekelengen kami Emia beru Sembiring, kekelengen kami Nande Nea Limbeng, kekelengen kami Bapa Stephen Benaya, bage pe kekelengen kami Bapa Sintia Siduraya. Tek kami maka i bas kuasaNdu, Tuhan, kekelengen-kekelengen kami enda meter malem i bas sakitna nari, sehat-sehat, mejuah-juah ia i bas pasu-pasu Tuhan saja. Bage pe, o Bapa kami si ni Surga, ertoto pe kami, Tuhan, segelahna Kam pe si masu-masu kekelengen kami si mereken man bana gegeh dingen pengapul si tuhu-tuhu, i ja ilakoken me ngapuli se-Klasis Bekasi Denpasar. Tuhan, tek kami, ngapul-ngapuli si ilakoken i bas wari si pepagi enda erdalan alu mehuli i bas kuasa Tuhan, erkite-kiteken enggo idilo Kam kekelengen kami Nora Pertua Effendi Bangun, Runggun Bandung Timur. Tek kami pagi ngapul-ngapuli klasis enda erdalan alu mehuli i bas kuasa Tuhan Yesus. Bage pe, o Bapa kami si ni Surga, Kam pe si masu-masu dingen pegegehi kerina keluarga, keluarga serayan Tuhan si enggo idilo Tuhan, e me kap pandita kami, Pandita Rasmidi, segelahna Kam si jadi pengapul si tuhu-tuhu man kerina keluarga, megegeh erkiteken kuasa Tuhan Yesus. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami dingen ngataken bujur man Tuhan, i bas pasu-pasuNdu nandangi keluarga-keluarga si ngataken bujur arah persembahen pengataken bujurna man Tuhan. E me kap keluarga kekelengen kami, keluarga Bapa Doni Sembiring, erkiteken kekelengen kami Nande Doni si enggo malem i bas sakitna nari, sehat mejuah-juah, Tuhan masu-masusa. Keluarga Nande Metro Sembiring, erkiteken pasu-pasu Tuhan, sehat-sehat mejuah-juah ia kerina anak-anak. Bage pe terus ku kempu-kempu, Kam tetap si masu-masusa ia pe, Bapa. Bage pe itotoken kami keluarga pertua Bapa Ayu Bangun, si ermeriah ukur nehken pengataken bujur erkiteken Nora erulang tahun, sehat-sehat mejuah-juahlah pertua kami, terlebih Nora pe si erulang tahun, sehat mejuah-juah i bas pasu-pasu Tuhan. Keluarga Pepel Sinaga pe, tek kami maka i bas pasu-pasu Tuhan, ia tetap sehat mejuah-juah i bas pasu-pasuNdu saja, Tuhan. Keluarga Bapa Ekin Tarigan, enggo ka ia kerina sehat mejuah-juah kenca piga-piga waktu si lewat ia lit i bas keadaan sakit. Tek kami kerina erkiteken perkuah ate Tuhan si masu-masusa. Bage pe kami kerina, Tuhan, si enggo mpersembahken persembahen kami, e me kap kegeluhen kami jadi persembahen si nggeluh si ngena ate Tuhan, bekas pasu-pasu Tuhan, kami pe tetap ngasup ngataken bujur i bas kerina situasi keadaan kegeluhen si igejapken kami. Bapa si ni Surga, tek pe kami maka Kam si masu-masu kerina serayan Tuhan i tengah runggun enda, subuk pandita, pertua diaken, nora naras, anak-anak kekelengen, bage pe guru-guru sekolah minggu, pengurus-pengurus kategorial, pengurus-pengurus PJJ, kepanitiaan-kepanitiaan si lit i tengah runggun kami enda pe, Bapa, i bas situasi pandemi enda pe, tetap kami ergiah-giah ukur kami guna ndahiken dahin-dahin Tuhan. Mungkin melala pe tantangen si adapi kami, Tuhan. Tapi tek kami alu kuasaNdu, ngasup kami ngalakensa, tetap ergiah-giah ukur kami guna ndahiken dahin-dahin Tuhan alu mehuli. Bujur Bapa, i bas kerina keleng ate Tuhan si igejapken kami. Itotoken kami pe, o Bapa kami si ni Surga, e me kap kerna kerina kekelengen kami si erulang tahun, ulang tahun ketubuhen i bas minggu enda, e me kap Hardias Theophilus Sembiring, Gabriela Viola beru Limbeng, bage pe Nande Aldo Barus, Nora Nande Brian Ginting, Nande Ekel Sitepu, Elsadai beru Surbakti, Nande Joy Depari, Nora Nande Ayu Bangun, Nora Nande Nathan Bangun, Adriel Dermawan Barus, bage pe mungkin senina dingen turang kami si lenga tersena gelarna i jenda. Tek kami Tuhan si masu-masusa, sehat-sehat, mejuah-juah, tetap setia erkiniteken man Tuhan saja. Bujur Bapa, Kam tetap si ngarak-ngarak kami kerina, janah idalani kami me kegeluhen kami tep-tep wari. Tek kami Tuhan si nampati kami, Tuhan si masu-masu kami kerinana, i bas ndalani geluh kami tep-tep wari, sehat mejuah-juah kami, anak-anak kami si sekolah pe, tutus atena sekolah Bapa, segelah masa depan si mehuli pe banci idatken anak-anak kami. Anak-anak kami si ndarami pendahin pe Tuhan, Tuhan sampati pe anak-anak kami kerinana banci ndahiken ndatken pendahin si sentudu ras sura-sura Tuhan, si enggo kin pantas jumpa teman geluh, jumpa teman geluh si sentudu ras sura-sura Tuhan saja. Bage pe itotoken kami jabu-jabu si langa jumpa tuah, sampatilah Tuhan, gelah jumpa tuah anak dilaki, anak diberu, ermeriah ukur i bas jabuna. Si sangana natang tuah pe, tek kami Tuhan si engkawalisa, terlebih i bas masa genduari enda Bapa, segelah tetap sehat-sehat mejuah-juah i bas pasu-pasu Tuhan saja. Bujur Tuhan, i bas kerina keleng atendu si gejapken kami. Endam pertoton kami Bapa, bage pe persembahen kami, si enggo isehken kami man bandu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh, kami enggo ertoto ku adep-adepenndu. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, asa bancina mari radu ras kita kerina tedis. Seh kita ku bas nehken perpadanenta man Dibata. Dibata enggo mereken pemere man banta sekalak-sekalak. Erpadan aku, Tuhan, ateku makeken pe pemerendu raduken ras isi jabungku, bage pe raduken perpulungenndu, guna natang perdalanen gerejandu. Mari sipeteguhi perpadanenta man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 181 bagin pemena ras peempatken. Segedang-gedang geluhku itemani penebus, labo kai pe lit si kurang, adi tanNa negu terus, dame surga lit bas aku, iusekenNa bangku. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Segedang-gedang geluhku, Ia si ngkawalisa, amin kai pe reh man bangku, aku ijagaina. Iteguhna tetap bangku, i bas keleng atena. Segedang-gedang geluhku, kuikutken Ia. Segedang-gedang geluhku, kuikutken Ia. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Jesus man ajar-ajar ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si la nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Dahikenlah kata Dibata si enggo ialokenndu, ras pakekenlah pemere Dibata guna pekena-kena gerejana. Janah jadilah kam jadi ringring i bas kula ni Kristus. Guna mpegegehi kam ndalanisa, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kam serta megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa, seh rasa lalap si masu-masu kam. Amin. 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 Selamat wari Minggu man banta kerina. Alu mehamat enggo banci kita kundul. Sabar kita kentisik, erkiteken i bas minggu si lewat, lit tambah anggota ku tengah-tengah runggunta si 31, i bas pindahen GBKP Runggun Balikpapan nari, emkap Bapak Audia Milala, tah pe Maradona gelarna. Hadir kam i je? Adi hadir kam, banci petandakenndu dirindu. Kesempaten bereken alu mehamat. Bapak Audia, hadir kam? Ya, hadir. Ah, silakan. Hadir. Ah, silakan. Salom ras mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah. Bujur kataken kami man runggun Majelis GBKP Bekasi, si enggo berekenndu kami waktu, guna kami sekeluarga ipetandaken kami sada keluarga. Jadi, enda kami sada keluarga, gelarku Maradona Sembiring Milala, bebere Sitepu. Nande Tengah Jabu, beru Sitepu. Bebere Perangin-angin Sukatendel. Anak ipupus dua, si pertama Yodia beru Sembiring, si peduaken Kayara beru Sembiring. Kami tading i Perumahan Taman Naragung Indah, Blok A19 nomor 15. Kami pindahan dari GBKP Balikpapan, Klasis Jakarta Kalimantan. Enda bas kami nari, bujur. Ya, runggun gereja ngataken selamat datang man bandu sada keluarga, Bapak Audia Sembiring Melala. Jadi, ngeras-ras kita melayani tengah-tengah runggun si 31. Ya, harapken kami ras-ras kita melayani, ikut kam muat bagin i bas pelayanan, PA Mamre, PA Moria, ras PJJ, janah pe bas wari enda setiap hari Minggu, puji Tuhan, enggo banci kita ras-ras ngikuti kebaktin ras megiken Kata Dibata. Jadi, endam kata man bandu, mejuah-juah ras selamat wari Minggu. Bage pe man banta kerina, selamat wari Minggu man banta, sehat mejuah-juah, mari situtup dage kebaktinta, radu ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, ersemulih ngataken bujur kami adep-adepenNdu, Bapa, erkiteken ibadah kebaktin Minggu kami bas wari si sendah, enggo ikawaliNdu janah enggo erdalan alu mehuli. KataNdu pe, Tuhan, si sehken pendeta kami, enggo tangkas man kami. Pasu-pasu, Tuhan, gelah banci mampu kami makekenca i bas tengah-tengah kegeluhen si dem alu perbeben enda. E maka, Tuhan, erpengendes kami man baNdu kerna serayanNdu pendeta kami, tek kami, Tuhan, i bas kuasa Kesah Si Badia, rusur si nemani ras engkawali i bas pelayanenna i tengah-tengah perpulungenNdu. Tek pe kami, Tuhan, Kam kerina masu-masu keluarga si mendukung pelayanen pendeta kami enda, naras ras anak-anak. Tek kami Kam mereken kemalemen ate, kejuah-juahen ras kesehatan, rikut pe Kam mereken rejeki seperluna man pendeta kami enda. Bage pe Tuhan, pasu-pasu man anak-anak tetap banci ngikuti pendidiken gelah anak-anak kami pe banci pagi sukses masa depanna i toro ras keleng ateNdu. Bage pe Tuhan, totoken kami man serayanNdu, pertua kami, Bapa Bunga Ginting, si enggo nehken liturgi, enda pe tetap pasu-pasuNdu i bas pelayanenna, bereken kesehatan, bereken rejeki, rikut ras keluarga kerina pe Kam masu-masusa, gelah tetap ermeriah ukur i bas ndalani pelayanen, terpuji gelarNdu si badia. Bage pe Tuhan, kami ndai kerina si ngubat bagin guna mendukung i bas pelayanan enda, tim multimedia, song leader, organis, ras si debanna kerina Tuhan, Kam masu-masusa, gelah tuhu-tuhu Tuhan malem ate kami, Terpuji gelarNdu. Endesken kami pe kerina Tuhan, kekelengenNdu man Tuhan, ngawani perpulungenNdu, Kam Tuhan si kawalisa, Kam Tuhan masu-masusa, guna beraktivitas i bas ndalani wari-wari, gelah jumpa ka kami i bas minggu si reh, dem alu kejuah-juahen ras kemalemen ate. Bagenda me Tuhan pengendesen kami man baNdu, terpuji Kam, sebab reh kami i bas Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Ya, jadi enggo dung kebaktinta, mejuah-juah ras selamat wari Minggu, bujur man kam pendeta kami, bage pe ras pertua si ngumbai kebaktinta. Ras mejuah-juah, sehat-sehat kita kerina, jangan lupa prokes ketat. Tuhan memberkati. Haleluya, amin. Selamat Minggu. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu man banta kerina. Tuhan Dibata si masu-masu. Amin. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Sehat semua. Amin. Presentasinya ya, tim multimedia. Terima kasih multimedia ya, Gire Warinda. Soundnya bagus semua, volume bagus semua. Salam sehat selalu. Selamat Minggu. Ko, makasih, Ko. Sehat selalu. Makasih. Eksis sekali, Ko. Ayo, belakang. Rocky, Rocky. Hai pemain satu, siap? Tuhan, ku mau menyenangkan-Mu. Tuhan, bentuklah hati ini jadi bejana untuk hormat-Mu, cemerlang bagai emas murni. Tuhan, kuserahkan hatiku, semua kuberikan pada-Mu. Kuduskan agar tulus selalu, agar aku menyenangkan-Mu, menyenangkan-Mu, senangkan-Mu. Hanya itu kerinduanku, menyenangkan-Mu, senangkan hati-Mu. Hanya itu kerinduanku. Tuhan, ku mau menyenangkan-Mu. Tuhan, bentuklah hati ini jadi bejana untuk hormat-Mu, cemerlang bagai emas murni. Tuhan, kuserahkan hatiku, semua kuberikan pada-Mu. Kuduskan agar tulus selalu, agar aku menyenangkan-Mu, menyenangkan-Mu, senangkan-Mu. Hanya itu kerinduanku, menyenangkan-Mu, mendekatimu, hanya itu kerinduanku. Menyenangkanmu, senangkanmu, hanya itu kerinduanku. Menyenangkanmu, senangkan hatimu, hanya itu kerinduanku. Kerinduanku. Kerinduanku menyenangkanmu, Tuhan. Segalanya telah Kau berikan untukku. Yang terbaik, oh, yang terindah, Kau berikan untukku. Yang tak pernah ku minta, yang tak pernah ku bayangkan, Kau berikan secara cuma-cuma. Tak ada yang lain yang ku rindukan selain menyenangkan-Mu, Tuhan. Ini hatiku, tubuh, jiwa, rohku, mau ku persembahkan untuk-Mu. Ku serahkan di bawah kaki-Mu, Tuhan. Oh.